Diyos, maray nabanggi po mga tugang, maluhod po sa pagpamibi kan oratio emperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi an samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinakban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan, day kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinakban. An kapalibutan nagsasakit tuli kan samong mga salanggibo. Asin ngunyan namamatean mina an padusang balik kan samong pagabuso, asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinakban, huli kaini naglalawig ang tiginitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami an samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, to beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po. Isabay ta po sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Elpidio B. Ramos Jr. and family. Pasasalamat man dulot ni MJ. Sa special na kahagadan for good health of Espinilla family. Dulot kan Espinilla family to pass the criminology licensure examination this February 2026. Dulot ni Paulo B. Brioso. Sa kapahingaluan kan mga kalag, para sa kalag ni Leticia and Loreto, dulot kan Valles family, sa kalag ni Geogracias, Purita,
Adelina, and para sa 10th death anniversary ni Adelina, dulot ni Joe Año para sa kalag ni Helen, dulot ni Ingrid O. Esquilia. Para sa kalag ni Orlando, dulot kan St. Agnes Academy High School Batch 74-78. Para sa kalag ni Nancy and Manuel, dulot ni Libertad H. Toledo. Sa kalag ni Jose, dulot ni Bong and Nene Cabrera. Ngunyan sinisilibrar niya to an kapiyastahan kan pagbunyag kan kagurangnan. Banuanin Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran ka nama, asin aki, pati ng Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo, kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indo gabos. Asin sa imong espiritu. Rumdumon ta asin pagsulsulas ng makasalan, tangani magkanigwit ang magdolot, kang banal na misa. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanakasala ko ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan, sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadya ako ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles, sa sinsantos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadas to ang makasalan, daram kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Pasalamatan ikaw, uli ka na dalang kamurawayan, kagurangan na Diyos, ating ang imong Diyos amang makakamhan, kagurangan Agurang na Diyos, Kordero ka ng Diyos, at ikaw naman,
Kan sa mong pakimahera, ikaw na nagtutukaw sa tuo kan Ama. Kaheraraki kami, kaikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasana urong kahalagaw. Yesu Kristo, kaya kan Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan asin daing kasagkoran, sulimning pinahayag mo ki si Kristo, aki mong namumutan, na binunyagan sa salog kan Jordan, mantang huminilig sa iya ang Espiritu Santo. Warasan ang sa imong pag-ampun sa kaakian mo, na binago kan tubig as Espiritu Santo, tanganing padagos sindang magdanay sa imong pagkamarahayon. Huli kay Jesucristo ang kaguranan niya mo sa imong aki, na kay ba mo nabuhay sinagahadi, kasaro kang Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Enot na babasahon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niyato ang ngangalasan na ipinahayag kan propeta manungod sa Jerusalem. Ang presensya nin kagurangnan nagtatao nin bagong pagsirang sa mga nasa kadikluman. Siring naan sa iyang presensya, nagbanaag sa Israel. Lugod, ining liwanag nagikan sa orog kabanal na Diyos, padagos na magbanaag sa gabos, orog na itong nasa makuring katibaadan, an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Nagsasabi ang kagurangnan, uya ang sakong surugoon, na sakong pinapakusog, ang sakong pinili, ang sakong nawiwilihan. Ibinugtak ko ang sakong espiritu sa saiya, asin siya ang mataon in hustisya sa gabos na nasyon. Dei siya makurahaw o malangkaw kan sa iyang tingog, o magibo nin makukusog na pahayag sa mga tinampo. Dei niya babarion ang tiko ng bari, o papalsukon ang nagkikimat-kimat ng ilaw. Maimbod niyang papadanayon ang hustisya. Dei siya mawawaranin paglaom o kusog nin buot. Papupusugon niya ang hustisya sa kinaban. Hinahalat kan mga harayong dagaan sa iyang katukdoan. Ako, ang kagurangnan, ang nag-apod sa imo, asin ang nagtaos sa imo nin kapangyarihan, nganing papangyarihon mo ang hustisya sa kinaban. Sa paagi mo, makikipagtipan ako sa gabos na banwaan. Huli sa imo, dadarahan ko nin liwanag ang mga nasyon. Bubukasan mo ang mga mata kan buta, asin tatalingkasan mo ang mga nagtutukaw sa madiklom na mga bilangguan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan mabindisyon sa iyang banwahan sa katuninongan. An kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Mga langit nun na linalang, itao nindo sa kagurangnan. Kamurawayan asin kapangyarihan itao sa kagurangnan. Itao sa kagurangnan an kamurawayan nin sa iyang ngaran. Sambahon an kagurangnan sa iyang pagdatong. An kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Ang tingog nin kagurangnan nasa ibabaw nin katubigan. Minadaguldol ang Diyos nin kamurawayan. Ang kagurangnan sa ibabaw nin mga katubigan. Mapangyari ang tingog nin kagurangnan. Ang tingog nin kagurangnan pano nin kamurawayan. An kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katuninungan. Ang tingog nin kagurangnan nakakatanyog kan mga hamorawon, nakakaparakdag kan mga dahon sa kadlagan, asin sa iyang templo ang gabos nagkukurahaw, kamurawayan,
An baha pinaghahadian nin kagurangnan. An kagurangnan hade sagkod paman. An kagurangnan mabindisyon sa iyang banwaan sa katoninungan. Ikaduwang babasahon. Si San Pedro nagpahayag na ang Diyos mayong pinapalain. Inaako niya ang mga matanos, asin may pagkatakot sa saiya. Si Jesus, pagkatapos kan bunyag sa Hordan, naglibot asin nagibo nin marahay, binulong ang gabos na may helang asin nagpalayas nin mga dyablo. Ini ang mga tanda na buot kan Diyos na magkaigwanin kaligtasan ang mga yaon sa kaoripnan nin kasaklan. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa mga gibo kan mga apostoles. Nagtaram si Pedro, ngunyan ko na patunayan na mayong pinapalain ang Diyos, kundi inaako niya ang may pagkatakot sa iya, asin nagigibo nin matanos, maski tagasain siyang nasyon. Aram nindo ang mensahe na ipinadara niya sa mga Israelita, na ipinapahayag ang marahay na bareta nin katoninongan sa paagi ni Hesukristo, na kagurangnan nin gabos na tawo. Aram Po niya to ang banal na ebanghelyo.